Чӑваш Енре земство тухтӑрсемпе фельдшерсем кӑтартуллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ял-салана ҫул тытакансене патшалӑх та укҫа парать. Ҫынсене тӗрлӗ енлӗ социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерес ыйтусене паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Патшалӑх ачаллӑ ҫемьесене тӗрлӗрен тӗрев укҫи тӳлесе пулӑшать. 2020 ҫулта республикӑри ҫемьесене пӗтӗмӗшле 16 миллиард ытла тенкӗлӗх пулӑшупа тивӗҫтернӗ. Унӑн ытларах пайӗ ҫӗршыв хыснинчен килекен укҫа-тенкӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче сахал тупӑшлӑ ҫемьесене палӑртас йӗркене тепӗр хут пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн пособи илекен кил-йышсем нумайланнӑ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова. Ҫавӑн пекех кӑҫалтан 3 ҫултан пуҫласа 7 ҫулхи ачасем ӳстерекен ҫемьесене хушма укҫапа тивӗҫтерме пуҫланӑ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме кӑҫал ҫеҫ федераци хыснинчен 2 миллиард ҫурӑ тенкӗ яхӑн укҫа ҫитнӗ. Паянхи кун республикӑри 36 пин те 700 ҫемье пособие тивӗҫнӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал нумай ачаллӑ та сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи кашни вӗренекене республика ертӳҫи хушӑвӗпе укҫан пулӑшнӑ, пилӗкшер пин тенкӗ панӑ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме республика бюджетӗнчен 80 миллион тенке яхӑн тӑкакланнӑ, хыпарларӗ Алена Елизарова. Ҫавӑн пекех кӑҫалтан ял пурнӑҫне суйласа илнӗ тухтӑрсене 1 миллион та 500 пин тенкӗ, фельдшерсене 750 пин тенкӗ пама йышӑннӑ. 2012 ҫултанпа «Земство тухтӑрӗ» программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа 518 ҫынпа килӗшӳ тунӑ. Кӑҫал ҫеҫ 47 ҫамрӑка сиплев ҫурчӗсене явӑҫтарма май килнӗ. «Земство фельдшерӗ» программӑпа 2018 ҫултанпа 78 усӑ курнӑ. Палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов.